Ebe, nawakan mo na lang. Smell mo na kay Mami, Gisi. Nawakan mo na lang, Ebe, nawakan mo na lang. Gisi, say hi muna. Hi! Hi, Kuya Heben! Hold your bag. Gia. Gia, hi! Isi, kunin. Ebe, tulungan mo nga si Mamo. Pinapahawak ko sa iyo yung Ebe. Ang number. 34A. Daddy, labas mo ta. Labas mo ta. Andyan. Ilog yan. I love you. I love you. Ay! That's bad. Ay, that's bad? Yeah. Mama, tala na. Mamara na! Down. Down tayo. Saan yung card? Tara. Let's go na. Picture na, Chels. Ang yan. Say hi guys, smile. Show your teeth. Hey, Chels. Kuya Heben. Kaya naman dalang pera, Chelsea. Saan yung bayad sa parcel 82? Ano ako? Gabi na. Hi! Gia, Gisi. Heben. My dad! My swimming pool! Ito ka pinil. Mukha dito busy. Then yung guard. Some yes! Sweet! Gisi. Gisi. Mas konti yung pagkain dito. Let's go down. Wala ko sa amin. Hi! My name is Nana. Gisi. Smile. My name is Nina. Pwede na pala kami mag- Ay, swim na. Let's go.